Azul. D acu k-yewwin? D acu k-yewwin ad tamneḍ ayen ur walant wallen? Amek tebɣiḍ ad tlemdeḍ ma ur teddiḍ d wid i k-yifen? Yernu tessarameḍ ad d-tmegreḍ lɣella ur zerɛen iɣallen. Teffreḍ deffir tili-k, tenwiḍ tifeḍ akk medden, tettaɣeḍ lebɣi ṛṛay-ik, tekkiḍ-d sennig wallaɣen. Aha, aha, serked iman-ik, aḍu d-iɛeddan ad k-yeddem, tettcukkuḍ deg yiman-ik. Ugadeɣ, ugadeɣ d asif ara k-yeččen. Teḥzen tsusmi d-yersen, awal zeddigen neṭṭlen, ad d-ḥekkun timucuha. Isallen la d-ttawḍen, slan-d wid yemmuten, tadyant ur nelli seg-neɣ. Deg ugerjum imeslayen, ɛewqen ur d-ttlalen, amussnaw ur yefhim kra. La ceṭṭḥen iderɣalen, s ifassen d iḍarren la jeddben, ssakwen-d lmegget seg uẓekka. Neṭṭlen aẓar n tirrugza, ččan aksum zegzawen, amzun ad ɛicen i lebda, amzun ad ɛicen i lebda.